Tua le sia hih Lai Siangtho a piankhiat zia holimna tawh kisai mate. A khenthumna zong theih nop tampi mah tawh kipan zel dih ni. Ai ve, i gen theih om leh kikum leng nuam lele maw. Ian Pasian i Kha Siangtho mah ian ah lamlak ven cin maw. Kikumkum leng ai ve mate. Ai ve. Tua le khen nihna mate i mansa sungah Martin Luther tawh kisai gen ci leng. Tua le hih Martin Luther pen Catholic pawlpi pan paikhia. Paikhia dek le kingah napi in a bang hang aman hih Lai Siangthote pen tuamkhia na hia? Hi mah ai ve. Ama i paizia pen pawlpi pan zong a paikhia sawm lo na. Pawlpi pen sunglam gal le pualam gal om den ai ve maw. Dawimangpa'n bang ci hiam cih leh Topa Jesu in ah Peter kiangah Satan in buh haih ban haih mang nuam hi cih mah bangah tuni dongah pawlpi pen dawimangpa'n a nawk den mate. Tua ahih man Martin Luther pial hun 1500 le cihte pawlpi a mawng khit cinah pawlpi in mate. Nana ciamteh pawlpi sung nakpi tak buai. Tungsiah pan nasem pawlkhat zong siangtho lo lel maw. Tua ahih man amah a sung pan a deihtak puah sawm inah tua puah sawmna teng pen amah paikhial nang le suah hiau mawk maw. Tua ahih maninah AD 1517 kum inah Martin Luther in pawlpi langpanna lai pen, thesis 95 at in Germany gam, Wittenberg University sang gei-a biakinn kongkhak gei-a notice board, tawn bulletin board ah pua lai, RC gensiatna cin maw. 95 suang lian ai ve. Tua teng suang inah, tua teng suan cianga pen pawlpi sung pen nakpi taka nawngkaina ngum Topa Germany gam maw. Tua bek lo in tua RC sung pana pawlpi sung pana pawlkhat tenah sialawte le phungzite en thei lo pawlkhat ten tua lai pen mun tua hawm pia hawm pah ziahziah. Tua buaina pen hong piang maw. Tua hinah AD 1528 kumin Cardinal Cajetan tawh indulgence neihna thu kinial maw. Hong kinial pah, sialawpa tawh hong kinial pah. He, Martin Luther hong kinial. Tua Martin Luther in te nial zo nawn lo, thei nawn lo, mate, nial dah ding thei nawn lo. Ahih maninah khial ding ei sialawpa. Ken a na tel lo zaw hi ngei cinah uankhan maw. Lut kik ci leng ei kamin maw tawh. Tua ahih maninah amah tua banga a kinialna uh a lelh tak cianga pen amah a masa a kinialpih pen bang hiam cih leh sialaw dang khat tawh kinial tua lel khin inah uankhan khin tua lai zong uankhan leuleu ding a cih ciang khasia lua inah tua ahih maninah amah pen pawlpi sung pana thanem tana sem veve. Inah pawlpi sung pan thanem tana a sep pen ama lungsimah, pawlpi sung gamtat hoih gamtat phate hi, indulgence zuakna pen tawh kisai ahih leh bel Germany gama sialawpa maw. Tua pa in indulgence zuakah na tampi gam tampi a lei nading a sawm ahi ve. Pawlpi zuak hi peuhmah lo maw. A hang Vatican a Peter biakinn puah nading pau lam ahi ve. Tua tawh kisai a buaina hi in tuate pen gen ni ciang sau ding. Tua hi cianga hih tawh kisaina Pasian mite lutang makai kineih kul kei, Pope neih kul kei cinah a man teihtaka, Pope neih khawng, pawlpi tungsiah pana ki-ukna khawng mate cih bang pen awlmawh nawn lo inah thusim nawn lo in hong om ta. Tua hi cianga AD 1520 kum in Pope 217na Leo in Martin Luther khelhnate taina lai tawh a tin khak mate. Nakpi a taina lai khak Pope in 1520 kumin Pope 217na Leo in. Tate tua a laikhak pen 1520 December kha ni 20 in Martin Luther in ngaina Pope laikhak pen mei ah haltum maw, haltum lian. Tua khit ciang 1521 January kha ni 3 ni in ah Catholic pawlpi in Martin Luther pen pawlpi pua ah koih pawlpi in maw. Hih bang liangah Pope nangawn langpan lai, Pope laikhak nangawn haltum lai. Tua ciangah pawlpi pua ah koih ding hi cin pawlpi in a koih ahi ve maw. Tua hi in ah Martin Luther in a lawm ngaih Sister Catherine tawh Catholic pawlpi pan paikhia in ah 1522 pan 1534 kikalin Martin Luther in Catholic Lai Siangtho bu 73 kigawm sung pan hon khat lakhia in Protestant Bible ci. Maw, bang hang lakhia hiam cih leh gamtat hoih, gamtat pha kisam hi. Gamtat hoihna lo tawh vantung gam kitung lo hi ci. Gamtat hoihna a kigilim ngen phatdiakna Lai Siangtho teng pen Martin Luther in pai hi lian e. Tua bu 66 a zat uh zong pen a nung cianga Martin Luther sih khit cianga a thuzuite in a lak kik hi. Tuna Martin Luther in a paihkhiat Lai Siangtho teng pen hong gen leng hih bang ahi ve maw. Tua in Protestant Lai Siangtho ci-in aman tua a paihkhiat teng pen bu khat hong bawl maw. Ina tua teng dan ahi ve. Amah pen pawlpi in bang kum a, 1521 January kha ni 3 ni-in Catholic pawlpi panin pawlpi puak koih maw. Tua hi mai. Tua ciang amah pen 1521, tua January kha ni 3 ni a kipan a lawmnu Catherine tawh pawlpi pan paikhia. Tua hi leh sia, hih Martin Luther in Lai Siangtho pawlkhat pen paikhia ci leng mate. Tua a paikhiatte pen bang teng khawng ahi ta? Tua teng a ka gen mah tawh. Amah in gamtat hoih, gamtat pha upna khempeuh paikhia i cih ciangin bang teng hiam cih nong cih pen man ahi ve. Tua bel theih kul mah ahi ve maw. Tua pen Martin Luther in gamtat hoihna a kilim gen mahmahna teng a paikhiat teng pen bang teng hiam cih khatna James, Jacob maw, Jacob maw. Nihna Hebrew maw, Hebia. Thumna Jude, Judah maw. Lina mangmuhna khempeuh maw. Hih zong paikhia hi ve man maw. Tuate ngana The Book of the Tobit maw. The Book of Tobit or Tobit maw. Tobia. Tobit le Tobia kibang mate. Tua in a gukna The Book of the First of Maccabee maw. Maccabee khatna le nihna. Tua ciangin Maccabee hih Martin, Judith zong paikhia maw. The Book of Judith. Tate The Wisdom of Solomon, pilna Lai Siangtho maw. A giatna Ecclesiasticus, Sirach maw. Tate kuana The Book of Baruch maw. A 10na The First of Maccabee le The Second Book of Maccabee nihna mate. Martin Luther in a paikhiat teng pen i et le cia hih teng i gen cia nam 11, bu 11 paikhia hi ve. Tua hi in hih teng khempeuh paikhia in, ahi hangin Martin Luther i nungsang ah a thuzuite in mate pen hih James khawng maw, Hebia khawng, mangmuhna khawng, Lai Siangtho sak thapan lai in hih Tobit-te mate, Judith-te khawng mate, Judith khawng a lak hang a lang bek maw. Tun i bang ci dia, Daniel zong 12 ciang bek la maw, 14 ciang hi ve. Tua bang dan tampi tak aman paikhia e. Tua ahih manin Martin Luther paikhiat hih teng hi a, ama sih khit teh ama thuzuite in Lai Siangtho thak sung pan a paikhiatte guang kik in bu 62 neihna, a neihna a uh sung panin bu li guang kik uh ahih manin tu dongin sanggam pawlpi dangte in bu 66 kigawm Lai Siangtho zang lai uh hi. Hih lai-ah aman hih teng a paikhiat ciang Lai Siangtho thak sung pana bang teng pai hiam cih leh, James khat maw, Hebrew nih, Judah thum maw, mangmuhna, hih teng li paikhia in bu 62 bek ama dam lai-in zang uh ahi ve. A nungsang ah ama pawlpite in hih teng la kik ahih ciang bu 66 pha maw. I Lai Siangtho lui teng pen la kik nawn lo a pawlpite zong maw. ARC in pen tuni dan bu 73 mai hi a kizang maw. Tua i telsiam ding thupi inteh. Tuate AD 1556, 1456 kumin Germany gam Mainz khua ah Catholic mi John Gutenberg in siktaw lai bawlin Lai Siangtho khen masa pen in nei pah hi maw. Hih Lai Siangtho a bawlpa zong ei pawlpi pan mate, Catholic mi mate, Catholic pawlpi John Gutenberg in siktaw lai hong bawl in, tua a bawl siktaw lai hong bawl sung pan a khen masak pen Lai Siangtho hi pah. Mi siangtho Jerome in Greek Lai Siangtho pan Latin lai in a letkhiat, a khenkhia masa pa pen hi pah hi ci maw. Tuate AD 1456 pan 1520 kikalin Catholic pawlpi in Latin pau tawh Lai Siangtho 100 na at khin a, Germany pau tawh 27 vei na khenkhia khin a, Italy pau tawh 25 vei na khenkhia hi. Hih hun lai-in ah Protestant zong piang nai dek lo maw? Protestant a kiphuat ma-in Catholic pawlpi in Lai Siangtho 626 vei na khenkhia khin maw? Minam tuamtuam pau tawh. Tua ciangin ah Martin Luther a nu sung pan 1483 kum November kha ni 20 in suak mate. Martin Luther pen a nu sung pan a suah pen 1483 November kha ni 20 in suak. Martin Luther pian ma-in Catholic pawlpi in Greek pau le Latin pau tawh kua vei na khenkhia khin. Martin Luther limlim a nu sung pan a pian ma RC pawlpi in hih Lai Siangtho pen kua vei na khenkhia maw? Tuate Catholic pawlpi in AD 33 kum panin ah 41 kikal sung kum kua sung bangmah Lai Siangtho kici a bu khat zong om lo mate, a dal khat zong om lo in ah na kimakaih maw? Lai Siangtho lo tawh kum kua sung RC pawlpi pen na kimakaih khin ai ve maw? Lai Siangtho bu. Lai Siangtho om nai lo, ki-at nai lo maw? Tua hi in ah hih Lai Siangtho hanga pawlpi a ding hi lo. Topa Jesu in pawlpi phut in ah tua pawlpi sungah thuneihna nungzuite teel in thuneihna aana pia in Kha Siangtho kum in Kha Siangtho in amaute tonpih tawntung maw? Tua Kha Siangtho neite in ah amau i nasepna khempeuh sawltak Lai Siangtho bang a taktakin ci ni ci leh pawlpi nasepna hi lel maw? Pawlpi nasepna teng lo sia muh teng a ki-atna hi lel. Ci leh kikhial hi cih kikhial lo maw? Tua ahih manin ah Catholic pawlpi in ah tua banga Lai Siangtho lo tawh kum kua sung a na kimakaih khit banah Lai Siangtho bu sangin Jesu phuh Catholic pawlpi pen om masa zaw. Catholic pawlpi in aw tawh a hilh uh Pasian kammalte laibu in hong bawl a, Jesu piak thuneihna le Pasian piak aana tawh Pope-te in Holy Bible hong cih teh Lai Siangtho bu a kinei pan ahih manin ah Lai Siangtho bu pen Catholic pawlpi a hi a, pawlpi ta zong kici maw? Pawlpi i ta. Mi kimkhatte pen Lai Siangtho kinga ni ci. Lai Siangtho kinga ni ci in ah tua Lai Siangtho i gengen teh nam vantung pan kum tu a nungta khomun hi ing a cih nangawn pen etsakna khawng ci mate. Pawlpi pen Jesu pumpi cih pen um tuan lo cih khawng mate. Tua hi in ah amaute Lai Siangtho kinga ni ci. Ei Catholic pawlpi pen Lai Siangtho pen pawlpi ta hi ci-in pawlpi in ciamteh maw? A tomin ci lehang Lai Siangtho pen nuntak tawntungna ngahna ding Jesu pumpi ahi pawlpi i teci laibu maw? Tua ahih manin ah Efesa a lian 1 a neu 23 sungah pawlpi pen Topa pumpi ahih manin pawlpi, Topa Jesu pumpi i nasepnate siangtho Pasian nasepna hi, vanglian hi, man hi ci-a a ki-atna lai mate. Tua ahih manin ah Johan a lian 5 neu 39, mi pawlkhatte in Lai Siangtho simna hang nuntak tawntungna ngah dingin kingaihsun ahih manin Lai Siangtho a limsim mahmah uh a, ang tua Lai Siangtho in ka teci hi ci. Tua Lai Siangtho in ka teci hi, nuntak tawntungna ngah ding kei kiangah hong pai tuan lo hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah Lai Siangtho pen vantung pan kiasuk zong hi lo maw? Topa Jesu in ah at kei in ah hong pia zong hi lo maw? Vantung mite in hong at sang tawh liliat in hong pia zong hi lo. Pawlpi in AD 393 kum a piantit gamah hong kikaikhawm, siadawte hong kikaikhawm in ah Ecumenical Council pi hong kaikhawm in tua lai pan Lai Siangtho bawl ni, Lai Siangtho teng kaikhawm ni ngei, a bu in bawl ni ci-in kipsak toto in ah, den a gensa mah bang hih Lai Siangtho pen Catholic pawlpi i Lai Siangtho bu pen Catholic pawlpi ahi, Kawl Catholic pawlpi bawl hi maw? Tua ahih manin hih Lai Siangtho pen Catholic pawlpi in ah i go, mate, i gam hoih mahmah Pasian, a nungta Pasian kammal bu pen vang nei in ah, hih tungtawnin mite nuntakna zong e, mawtaw khong, pawlpi khong nun zi le ta vakna mate a tuamtuam khong a nei zo hi vaw, RC pawlpi laibu pen thupi mahmah hi vaw maw? Mi tampi sihna pen mi tampi in hih laibu tungtawn mah in ah, mi tampi lampialpih maw, mi tampi kha sihna lamah tun kha ahih manin ah dahhuai sa mahmah ing. Ahi hangin ah i pawlpi in ah tuni dong in ah hih laibu tungtawn in pawlpi hong hilhna bangin laibu tawh, Lai Siangtho tawh kithuakin tuni dong kalsuanpih ahih manin ah, lamkhial lo, Kha Siangtho in makaih ahih manin ah leitung buppi Pope khut sungah mate, tanta 2400 bang leitung buppi RC thu hi, hih zah om pen Pope khat khut nuai i om theihna pen Lai Siangtho bek hi lo in ah pawlpi mahmah Topa pumpi in Kha Siangtho in a hong kipsak a, hih Lai Siangtho zong pawlpi in Kha Siangtho makaihna tawh at ahih man tuni dong bu 73 pen leitung buppi RC pawlpi in kizang lai hi cih pen hong gen nuam, hong hilh nuam ka hi. Tua ahih man hih laibute zong ken zong Lusei kohhran, mate, kohhran le Bible cih sung pan ka lak hi a, kum zong pawlkhat a kipelh zong om thei maw? Khat le khat i kanna zong kituak lo thei manin ah, hih lai, hih thu a ngai khate in ah, laimal le kum le khate a kipelh kham le, kei i zon khakna, kei muhna pen hih Catholic kohhran le Bible cih panin ah Lusei lai pan ka teikhiat ahih manin ah, nong telsiam nadingin a kuamah peuh hong thum hing. Topa'n a za ngaite, Lai Siangtho hang gupna kingai lo in Topa Jesu pum a hangin gupna kingai hi cih pen a masa in i tel ding ka deihna tawh Lai Siangtho pen pawlpi in bawl ahih zia hong hilh nuam ka hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Theihtel cian nading a nong at ahi zong nong gennate zong lungdam mahmah ei sia. Hih dan ciang hih danin thu hoih thu namtui tampi mate hong pai zel dingin hong pai zel lo le. Topa'n ahi zo dingin thupha hong pia ta hen. Amen. Hih Pasian kammalte bang hun a kigelh a, Lai Siangtho bu, bu 73 om taktak hi cihte le thu hoih tuamtuamte zong Sia Joseph Hau Kap tawh kikum thei i hih manin lungdam hi. Hih RVA panin thu hoih thu manpha a tuamtuamte dotnate zong a dang tampi tak zong hanciam takin hong kikhahkhia ding ahih manin hih RVA nong thapiak ciat nading zong Pasian min tawh kong gen nuam hi. RVA pan keimah Rosa.